Česa se pa najbolj veseliš? Elzo. Česa se pa ti najbolj veseliš? Lučke. Lučke, a ne? To je to. Ni več. Takole se pa za mene zaigrali leli. Midva iščeva zaklade, enega smo pravkar našla. A mi smo zdaj v Disneyland hotelu, kjer se imamo že prvi dan zelo lepo. Zelo lepo so nas vsem presenetili. Art nas je zbudil. Ja. Po noči nismo mogli spati. Ampak smo že navajeni. Deževat, gremo pa v Disneyland, pa gremo koga pogledati. Elzo pa Ano mogoče. Evo, mi smo prišli v Disneyland. Sicer mečken dežuje, ampak smo se odločili, da nas seveda to ne bo motilo, tako da gremo raziskovati. Kaj? Wow, super! Lila, kaj vidiš? Goro od Elze pa. Goro, kjer je Elza zgradila en svoj grad. In dve nadstropni grad. Pa toliko smo čakali, da bo nehalo deževati, da nismo nič jedli. Zdaj ura je pa že 3 in zdaj smo si kupili prve hot-doge, ki jih vidimo in se bašemo z njimi. Aj dobro, Lila? Prvo, ne? Oči pa ista muzika je kot v risanki. Kje smo? Pa Arendellu. Oči pa da na res pridi tale grad. Are you having a lot of fun today? Yeah. Do you want to build a snowman? Come on, I know you do. Elsa's made a magic winter show with summer snow for spending me and you. Tell us the story again, please. On a day very much like today, Anna saved her sister with an unselfish act of true love that thawed a frozen heart. Oh, and now they're best friends. Would you say that we're related or guests? Let's just call it delight, 'cause for the first time No rules for me. I'm free. Dobra posadka, vidiš? V redu? V redu? Winter's a good time to stay and cuddle, but put me in summer and I'll be a Happy snowman? exactly. When life gets rough, I like to hold on to my dream of relaxing in the summer sun, just letting off steam. O, Lila! Kako je bilo? Super. Stavo che non sono gelato. Evo, mi smo zdaj v Arendellu. To je bil naš cilj. Tukaj je še voda modra v zadnji. Na tisti vlakec ne bomo šli. Tam na zadnji je on vodnjak iz risanke. Tule noter je mesto. Zdaj bomo šli pa kaj še gremo najti, Lilka? Elzo pa Ano ta prava, tam so bile samo lutke, pušač je bila ta prava. Tako, zdaj gremo pa še malo krog. Olafa bomo pojedali. A je to v redu? Ne, Olafa.
Ne Olafa. Olafi! If you understand what I mean. 1, 2, 3. I can see her light flickering. Daj gremo v Arendell na večerjo. Pogovarjala sem se z Elzo. In čisto ta pravo Elzo. Ali smo kaj lačni? Gremo jest. Nisem lačna. Ok, bo oči jedo, ni problema. Očke, a želice za jest. Aj! Ava, eno snežinkico za jest. Mi se? Evo, gremo tako. Evo. Ja, hodiš. Evo, mi počasi zaključujemo naš obisk v Disneylandu. Imeli smo se super, Art hoče hoditi, tako da gremo počasi proti hotelu. Jutri imamo letalo pa na tajske otoke. Zdaj pa mora imeti, ker me tale mala živalca tukaj bo skočila iz naročja. Čau, čau, reči papa. Papa. Papa.